নমস্কাৰ লুচেণ্ট আইছলে আপোনালোকক স্বাগতম আজি আমি 30 মাৰ্চ 2025 কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ পাৰ্টটো ডিছকাছ কৰিম ইয়াতে আমাৰ ইম্পৰ্টেণ্ট কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছৰ ভিতৰত ইণ্ডিয়া জাপান আৰু অসমৰ ক্ষেত্ৰত একুৱাকালচাৰ আইটি এক্ট 2000 SC/ST এক্ট 1989 অপাৰেশ্যন ব্ৰহ্মা অসমৰ চিল্ক ইণ্ডাষ্ট্ৰী দিজ আৰ ইম্পৰ্টেণ্ট আমাৰ প্ৰথমটো টপিক হ'ল অসমৰ কনষ্ট্ৰাকশ্যন ছেক্টৰ চ' কনষ্ট্ৰাকশ্যন ছেক্টৰ ইয়াতে আমাৰ এতিয়া ইয়াতে এক্সপানশ্যন ভালেখিনি হৈ আছে আৰু ইণ্ডিয়াৰ যিটো বুমিং কনষ্ট্ৰাকশ্যন ছেক্টৰ আছে তো উইথ দ্য এক্সপানশ্যন ইট ইজ কণ্ট্ৰিবিউটিং এৰাউণ্ড 9% অফ দ্য নেশ্যনেল GDP আৰু বাজেট কৰা হৈছে যে 2025 শেষলৈকে ইট উইল বি এৰাউণ্ড 1.4 ট্ৰিলিয়ন ঠিক আছে চ' কনষ্ট্ৰাকশ্যন ইজ ওৱান অফ দ্য ফাষ্টেষ্ট গ্ৰ'য়িং ছেক্টৰ ইন ইণ্ডিয়া আৰু ইভেন উইথ দ্য ৱৰ্ক ফ'ৰ্চ দে উইল বি শ্বৰ্টেজেছ ইন ফিউচাৰ আৰু অসমৰ ক্ষেত্ৰত the burgeoning construction sector in Assam fueled by a 26 billion real estate business in Assam with annual growth rate of 8 to 10%. তাৰমানে আমাৰ কিমান হ'ল value is around 26 billion. Annual growth rate is 8 to 10%. Estimated housing needs আমাৰ কিমান আছে around 7 lakh houses. Our labor percentage around 30% of the project. Our jobs generated around 1.84 million jobs in the real estate sector in Assam. Okay. But the critical question is regarding equitable distribution of these benefits of these jobs. Or as per many critics, the jobs is concentrated among some particular community. Okay, and thereby concern the participation of the indigenous labor. So manual labor such as carpentry, masonry, plumbing in the real estate and the broader construction industries are largely monopolized by specific community as per this critic. This raises concerns about potential exclusionary practices and the underrepresentation of indigenous population in the sector. So, ইয়াতে কিছুমান ইয়াৰ পৰা ইছ্যু আহিব পাৰে যে ধৰি লওক আমাৰ লোকেল ইউথ বা লোকেল যিখিনি ৱৰ্কাৰ্ছ আছে তেওঁলোকৰ কাৰণে স্পেচটো কমি গৈছে এটচেট্ৰা অ'কে চ' দিছ চিটুৱেশ্যন আণ্ডাৰস্ক'ৰ দ্য নীড ফৰ ডিপাৰ এক্সামিনেশ্যন অফ এ ছ'চিঅ' ইকনমিক ডাইনামিক্স উইদিন আছামছ কনষ্ট্ৰাকশ্যন ইণ্ডাষ্ট্ৰি আৰু ইট নেচেচিটেটছ understanding the factors contributing to the dominance of particular community in these jobs and addressing any barriers preventing the wider participation of the indigenous labor. So, government needs to bring in policy interventions so that equitable participation in the construction sector সকলোবোৰ কমিউনিটিৰ থাকে okay so hiring practices inclusive hiring practices promote skill development in the construction sector etc. So, economy কাৰণে important হয় Assam specific. The next topic is very important for both prelims, mains and APSC UPSC interview. Assam State Aquaculture Promotion and Livelihood Improvement Project. India Japan pact to boost aquaculture in Assam. Now India Japan relation তাৰে ক্ষেত্ৰত আমাৰ 16th যেটো strategic dialogue হৈ গৈছে recently okay টকিঅ'ত হৈছিলে জাপানত right আৰু যদি ক'ব যাওঁ পোষ্ট ছেকেণ্ড ৱৰ্ল্ড ৱাৰ ইণ্ডিয়া যিটোত এটেণ্ড দ্য ছেন ফ্ৰান্সিস্কো কনফাৰেন্স বা ডিচাইডেড এ কনক্লুডেড ছেপাৰেট পিচ ট্ৰিটি উইথ জাপান ইন 1952 অ'কে আৰু য়েছ ইন 1998 ডিউৰিং দ্য পোখৰাণ নিউক্লিয়াৰ টেষ্ট জাপান ইম্প'জ চেংচনছ অন ইণ্ডিয়া ঠিক আছে আৰু যদি আমি কওঁ প্ৰমিনেণ্ট ফিগাৰ্ছ স্বামী বিবেকানন্দ ৰবীন্দ্ৰনাথ টেগৰ etc. are important personalities in this aspect. আৰু 2006 এই পাৰ্টটো বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট মেইনছৰ কাৰণে যে গ্ল'বেল পাৰ্টনাৰশ্বিপ আৰু ষ্ট্ৰেটেজিক এণ্ড গ্ল'বেল পাৰ্টনাৰশ্বিপ 2006 ফৰ জাপান লগতে 2016ত আমাৰ কি চাইন হ'ল ইণ্ডিয়া জাপান চিভিল নিউক্লিয়াৰ কোঅপাৰেশ্যন ফৰ পিচফুল ইউজ অফ নিউক্লিয়াৰ এনাৰ্জি ৱাজ চাইন্ড অ'কে আৰু 2017ত এষ্টাব্লিছ কৰা হৈছিলে 2017ত যে ইণ্ডিয়া জাপান এক্ট ইষ্ট ফৰাম এষ্টাব্লিছ কৰা হৈছিলে 2017ত টু প্ৰভাইড ইণ্ডিয়া জাপান কলাবৰেশ্যন আণ্ডাৰ ইণ্ডিয়াছ এক্ট ইষ্ট পলিচি এণ্ড জাপানছ ফ্ৰী এণ্ড অপেন ইণ্ডো পেচিফিক ষ্ট্ৰেটেজি চ' ইণ্ডিয়াৰ আমাৰ কি আছে এক্ট ইষ্ট পলিচি আৰু জাপানৰ ফ্ৰী এণ্ড অপেন ইণ্ডো পেচিফিক ষ্ট্ৰেটেজি অ'কে চ' এইখিনি বস্তু ইম্পৰ্টেণ্ট নাও ইন দিছ এছপেক্ট Govt of India signed some pact with Japan. আৰু অসমৰ ক্ষেত্ৰত কি ইম্পৰ্টেণ্ট আছাম ষ্টেট একুৱাকালচাৰ প্ৰমোশ্যন এণ্ড লিভলিহুড ইম্প্ৰুভমেণ্ট প্ৰজেক্ট ৱাজ অলছ' ওৱান অফ দেম অ'কে
Govt of India and Japan recently signed loan agreements up to Japanese yen 191 billion for 6 projects. Okay. যিবোৰ আমাৰ আসাম একুৱাকালচাৰ, দিল্লী মেট্ৰ', পাঞ্জাৱ বায়'ডাইভাৰ্চিটি প্ৰজেক্ট ফৰ কেপাচিটি এনহেন্সমেণ্ট ফৰ ইফেক্টিভ ফৰেষ্ট মেনেজমেণ্ট, পাঞ্জাৱৰ আছে, দেন চেন্নাই ডিচিল্টেশ্যন প্ৰজেক্ট এটচেট্ৰা. So in Assam, the aquaculture project will lead to increase in aquaculture production, improve livelihood of fisheries, etc. Okay. So অসমৰ কাৰণে ই বহুতেই ইম্পৰ্টেণ্ট. অলৰেডি আমাৰ জিকা পাইথনৰ কাম চলি আছে. So aquaculture refers to production of aquatic animals and plants under controlled conditions. According to FAO, aquaculture is understood to mean the farming of aquatic organisms, including fish, crustaceans, mollusks, aquatic plants, etc. It can classify into freshwater aquaculture, coastal aquaculture, sea farming, brackish water aquaculture, etc. আৰু এই গোটেইখিনি আমাৰ প্ৰিলিমছ মেইনছ দুইটাৰ কাৰণে সমানে ইম্পৰ্টেণ্ট হ'ব. অ'কে. তো আমাৰ নেক্সট টপিকটো হ'ল হোৱাট আৰ দ্য ৰুলছ ফৰ জুডিচিয়েল ট্ৰান্সফাৰ্ছ ইন দিছ আৰ্টিকলছ. ৰিচেণ্ট যিখিনি ইছ্যুজ হৈছে এলাহাবাদ হাইকোৰ্টলৈকে ট্ৰান্সফাৰ দিছিলে, তো সেইখিনি ডিছকাছ কৰা হৈছে. চ' ইম্পৰ্টেণ্ট আৰ্টিকল 222 ক্লজ 1 of Indian Constitution empowers the President in consultation with CJI to transfer a judge from one high court to another. The provision has been subject to extensive judicial interpretation through landmark cases. The first judge's case or SP Gupta judgment 1981, Supreme Court held that consultation with CJI did not necessitate concurrence. Okay. Next to the second judge's case, this ruling overturned the first judge's case. আৰু it institutionalized the collegium system, very important, asserting that CJI's opinion would prevail in case of disagreement. It emphasized judicial independence in transfer. In the third judge's case, 1998, the collegium system was further refined, mandating that the transfer recommendations be made by CJI in consultation with the 4 senior-most Supreme Court judges, input from Supreme Court judges who previously served in the relevant high court is also required. So important for prelims. So arguments for a judicial council, যিহেতু ইয়াতে অপৰচিটি বহুত আছে, ট্ৰান্সফাৰেঞ্চি বহুত কম আছে, কি হিচাপত ট্ৰান্সফাৰটো কৰা হৈছে আৰু কি হিচাপত সেইখন হাইকোৰ্টলৈ ট্ৰান্সফাৰ কৰা হৈছে. The opportunity surrounding judicial transfers and concerns about potential executive interference have led to calls for greater transparency and accountability. And CJI has recommended the establishment of a judicial council to oversee appointments and transfer based on transparent, objective and predetermined criteria. Recommendation echoes concerns raised by International Commission of Jurists, which highlighted the transfer are often justified on ambiguous grounds, which make it difficult to distinguish legitimate transfer from punitive actions. Next topic is regarding X, our governmental issue. তো ইয়াতে আমাৰ মেইনলি IT এক্টৰ বস্তুখিনি আছে. ইয়াত কি হ'ল কেছটো যে সহযোগ পৰ্টেল এণ্ড এ ডিবেট অন অনলাইন কণ্টেণ্ট ৰেগুলেশ্যন ইন ইণ্ডিয়া. তো ৰিচেণ্ট লছুইট ফাইল বাই social media platform X against the Union government in the Karnataka High Court. Karnataka High Court brings to fore the critical issues surrounding online content regulations in India, specifically concerning the Sahyog portal and implications for freedom of expression and intermediary liabilities. Yes, our Article 19 আছে, 19 clause 1 আমাৰ আছে, freedom of speech and expression, but we have also Article 19 clause 2 that আমাৰ ফালেখিনি restrictions আছে. Now, what is Sahyog portal? It's developed by Ministry of Home Affairs with assistance from MeitY. আৰু presented by government has a mechanism to automate the process of sending notices to intermediaries under the IT Act 2000 for removal of or disabling of access to unlawful online content. The government argues that this portal facilitates swift action against content that could be used to commit unlawful acts. Its existence was revealed during a Delhi High Court case concerning delay in obtaining data from social media account in a missing person case. So, XA ki challenge course challenge that Sahyog portal labeling is censorship portal that grants local police and various government bodies the authority to indiscriminately demand the takedown of online content. It contends that these takedown orders issued under section 79 clause 3 subclause B of IT Act 2000 are illegal. Our platform argues that IT Act only provides for content blocking under section 69. So, our section 79 and section 69 দুটা সমানে important হয়.
নাও ITX যিখন আমাৰ আছে 2000 ইটছ প্ৰাইমাৰলি গভাৰ্নিং দ্য চাইবাৰ এক্টিভিটি ডিজিটেল ট্ৰানজেকশ্যন এণ্ড ইলেক্ট্ৰনিক গভাৰ্নেন্স ইন ইণ্ডিয়া অ'কে আৰু ইয়াতে আমাৰ লিগেল ৰিকগনিশ্যন দিয়া হৈছে ফৰ ইলেক্ট্ৰনিক ৰেকৰ্ডছ এণ্ড ডিজিটেল চিগনেচাৰ্ছ আৰু ইয়াক ভালে কেইবাৰ এমেণ্ড কৰা হৈছে নাও 16(a)টো কি হয় ইট এম্পাৱাৰ্ছ দ্য গভাৰ্ণমেণ্ট টু ব্লক পাব্লিক এক্সেছ টু অনলাইন ইনফৰমেশ্যন ইন ইণ্টাৰেষ্ট অফ ছভাৰেণ্টি চিকিউৰিটি পাব্লিক অৰ্ডাৰ আৰু প্ৰিভেনশ্যন অফ ইনচাইটমেণ্ট অ'কে আৰু ইয়াতে আমাৰ ৰিটেন অৰ্ডাৰ লাগে এজ পাৰ শ্ৰেয়া সিংঘল জাজমেণ্ট 2015 বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট হয় The next one is the section 79 of the IT Act. So it provides conditional immunity to intermediaries for third-party content. But safeguard diya hoy. Under this Article 79, Clause 3, Subclause B, intermediaries must remove unlawful content when notified to government or lose immunity. So these are the issues. So let's see. গভৰ্ণমেণ্টৰ আমাৰ আকৌ জাজমেণ্টবিলাক আহিব আমি আকৌ পঢ়িম দ্য নেক্সট ইজ দ্য ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট শিডিউল কাষ্ট এণ্ড শিডিউল ট্ৰাইবছ এক্ট 1989 অৰ SC ST এক্ট প্ৰিভেনশ্যন অফ এট্ৰ'চাইডছ অ'কে ৰিচেণ্টলি অসমত দুটা কাৰণে নিউজত আছে এটা হ'ল এৰেষ্ট অফ জাৰ্নেলিষ্ট দ্য ছেকেণ্ড ইজ ৰিগাৰ্ডিং এ মিনিষ্টাৰ তো ইটছ এ স্পেচিয়েল ল হুইচ ডিলছ উইথ অফেন্সেছ স্পেচিফিকেলি কমিটেড এগেইনষ্ট মেম্বাৰ্ছ অফ SC ST ইন ইণ্ডিয়া ডিফাইন্ড এজ এট্ৰ'চাইডছ অ'কে তো আমাৰ আৰ্টিকল 15 ক্লজ 2 য'ত কিছুমান প্ৰহিবিশ্যন কোৱা হৈছে আৰু আৰ্টিকল 17 আনটাচেবিলিটি চ' এই দুইটা আৰ্টিকলৰ পৰা আমাৰ চ'ৰ্চ কৰা হৈছে দিছ এক্ট অ'কে তো ইট এটেম্পছ টু প্ৰিভেণ্ট এট্ৰ'চাইড এগেইনষ্ট SC and ST থ্ৰু 3 ব্ৰড মিনছ এটা হ'ল ডিফাইন চাৰ্টেন ক্ৰাইমছ নেক্সটটো হ'ল এছ'চিয়েশ্যন অফ দ্য স্পেচিয়েল কোৰ্ট থাৰ্ডটো হ'ল এট্ৰ'চিটি প্ৰ'ন এৰিয়াছ অ'কে চ' তিনিটা ইয়াৰ আমাৰ এইটো হ'ল আমাৰ তিনিটা মেইন মুদ্দা এটা হ'ল কি এটা হ'ল ডিফাইন চাৰ্টেন ক্ৰাইমছ এগেইনষ্ট SC and ST এট্ৰ'চাইডছ এষ্টাব্লিছ স্পেচিয়েল কোৰ্টছ টু ট্ৰাই দ্য কেচেছ আৰু ডিক্লেয়াৰ এট্ৰ'চিটি প্ৰ'ন এৰিয়াছ অ'কে আৰু ইয়াত অফেণ্ডাৰ এনি পাৰ্চন হু ইজ নট এ মেম্বাৰ অফ SC and ST লাইবল টু অফেন্স অ'কে ইনভেষ্টিগেশ্যনছ মাষ্ট বি ডান বাই DSP অৰ এবভ ৰেংক অফিচাৰ্ছ এটচেট্ৰা আছে ইম্পৰ্টেণ্ট হয় কেছ ল কি আছে কানুভাই এম্পাৰমাৰ গুজৰাট হাইকোৰ্ট ছেড ডেট এক্ট ডাজন্ট এপ্লাই টু ক্ৰাইমছ কমিটেড বিটুইন মেম্বাৰ্ছ অফ SC and ST নেক্সট ইজ ৰাজমল জাজমেণ্ট স্পেচিয়েল কোৰ্ট এছটাব্লিছড আণ্ডাৰ SC and ST are exclusively designated to try these offences আৰু 𝐟𝐨𝐥𝐿 judgment so we could emphasize that insulting members of SC is offense under SC and ST Act আৰু সুভাষ কাশনাথ মহাজন জাজমেণ্ট ৰিচেণ্ট হয় 2018 হয় the exclusion of anticipatory bail provisions under section 18 of the act does not constitute an absolute bar okay মানে দিব পাৰে কিছুমান ক্ষেত্ৰত ইম্পৰ্টেণ্ট হয় মেইনছ প্ৰিলিমছ দুইটাৰ কাৰণে অপাৰেশ্যন ব্ৰহ্মা তো ৰিচেণ্ট যিটো আমাৰ ম্যানমাৰত বা ম্যানমাৰ খালি নামৰ যিটো আমাৰ আৰ্থকুৱেক হৈ গ'ল তাৰে কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট যে আমি সদায় ফাৰ্ষ্ট ৰেছপণ্ডাৰ হওঁ আমাৰ নেইবাৰহুড ফাৰ্ষ্ট পলিচিও আছে তাৰে অন্তত আমাৰ লঞ্চ কৰিছে অপাৰেশ্যন ব্ৰহ্মা অ'কে 15 tons of relief materials to Myanmar under Operation Brahma. ইয়াত কি ইউজ কৰা হৈছে ইণ্ডিয়ান নেভি ইউজড সাতপুৰা এণ্ড সাবিত্ৰী ফ্ৰম ইষ্টাৰ্ণ নেভেল কমাণ্ড অ'কে টুৱাৰ্ডছ হিউমেনিটেৰিয়ান এছিষ্টেঞ্চ আৰু লগতে ইণ্ডিয়ান নেভি চিপছ কাৰ্মুক এণ্ড LC-52 ফ্ৰম আন্দামান এণ্ড নিকোবাৰ অ'কে নেক্সট অপাৰেশ্যন অজয় অলৰেডি সুধিছিলে কি আছিলে টু ৰিপাট্ৰিয়েট চিটিজেনছ ইণ্ডিয়ান চিটিজেন ফ্ৰম ইজৰাইল এণ্ড পেলেষ্টাইন অপাৰেশ্যন কাবেৰী to evacuate national stock in Sudan, Operation Ganga, ৰাষ্ট্ৰীয় আয়োগৰ সময়ত Operation Devi Shakti to evacuate the citizens and Afghan partners and Kabul after the takeover of Taliban. Vande Bharat Mission and Operation Samudra Setu, one of the largest evacuation exercise, 1990 Kuwait airlift. আৰু Operation Samudra Setu is a part of national effort. Operation Rahat, Yemenৰ পৰা evacuate কৰিবলৈ অপাৰেশ্যন মৈত্ৰী ডিউৰিং দ্য নেপাল আৰ্থকুৱেক অপাৰেশ্যন ছেভ হোম কামিং 2011 লিবিয়া আৰু অপাৰেশ্যন সুকুন লেবানন ৱাৰৰ সময়ত তো এই গোটেইকেইটা আমাৰ প্ৰিলিমছৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট দ্য নেক্সট টপিক ইজ আছাম ষ্টিল ইণ্ডাষ্ট্ৰি ইজ গ্ল'বেল মাৰ্কেট পটেঞ্চিয়েল মেইনছৰ কাৰণে খুবেই ইম্পৰ্টেণ্ট পটেঞ্চিয়েল কিহৰ কাৰণে আছে এটা হ'ল আমাৰ ইউনিক ষ্টিল ভেৰাইটিজ দ্য গল্ডেন মুগা অ'কে বা গল্ডেন চিল্ক which has GI tag providing its unique selling proposition USP in the global market
লগতে ARI is known for sustainability and eco-friendly production. Okay, Path silk, which is fine textured and lustrous appeal, is also highly valued. Rich tradition and craftsmanship, global growing demand for sustainable and handmade products আৰু employment generation in the state. ইয়াতে আমি এটা কি ষ্ট্ৰেটেজি লৈ আছোঁ, এটা হ'ল প্ৰমোটিং ক্লাষ্টাৰ ডেভেলপমেণ্ট, কাৰণ যিমানে বেছি প্ৰডাকশ্যন বাঢ়ে সিমানে বেছি প্ৰফিটেবিলিটি বাঢ়ে। ষ্ট্ৰেংথেনিং ৰ মেটেৰিয়েল ছাপ্লাই চেইন, যাতে ইনপুটৰ কাৰণে ডিলেই নহয়। ফ'কাছিং অন নিডছ মাৰ্কেটছ এণ্ড ব্ৰেণ্ডিং, অ'কে, য'ত হাই ভেলু আছে, মেবি ডুবাই, মেবি US, এটচেট্ৰা। স্কিল ডেভেলপমেণ্ট এণ্ড ডিজাইন ইণ্টাৰভেনশ্যন, গভৰ্ণমেণ্ট ছাপোৰ্ট আৰু এক্সপ্ল'ৰিং ই-কমাৰ্চ এণ্ড ডিজিটেল প্লেটফৰ্মছ। তো silk industry important. The next is regarding gold monetization scheme. Based on performance of GMS, the Govt of India has decided to discontinue the medium-term and long-term government deposits components of the scheme. However, banks may continue to offer short-term deposits. Earlier, Govt was discontinued the sovereign gold bonds. Okay. So, components কি কি আছিলে, এটা হ'ল short-term deposit 1 to 3 years, medium-term deposit 5 to 7 years আৰু long-term deposits 12 to 15 years. Okay. So, this prelims কাৰণে important হয়। Panel for regulatory reforms to make recommendations soon. Economic are very important. So recently in the budget speech, Finance Minister said that government is determined to ensure that the regulations must keep up with technological innovations and global policy developments. আৰু সেইটো কাৰণে কিহৰ কথা কোৱা হৈছে, very important, a light touch regulatory framework based on principles and trust will unleash productivity and employment. আৰু via this framework, regulations will be updated that remit under the law. So, ইয়াৰ কি কৰা হ'ব, 4 specific measures. High-level committee for regulatory reforms, a high-level committee for regulatory reforms set up for review of all non-financial sector regulations, certifications, licenses, permissions, etc. Next is investment friendliness index of the states to be launched in 2025. Under Financial Stability and Development Council, a mechanism will be set up to evaluate impact of the current fiscal regulations and subsidiary instructions. Our Jan Vishwas Bill 2.0 to decriminalize more than 100 provisions in various law. Okay. So, what are the key recommendations for the high-level committee? কি হ'ব কাম কৰিব? Modernizing regulations to growth, smart sanctions for business, 5-year SICAP regulations, one-stop loss of regulatory calendar, and analytics, etc., global best practices, etc. ইয়াৰ বাহিৰে also spoke about the peel the onion approach. That means the economic survey said that the deregulation to peeling an onion, but layer by layer the process should be made easier. So hey gotekhini amar ki hora raibo, a light touch regulatory framework. Then history are anot porisu amar nuclear deals. See, so May 1974, India's first nuclear test took place in Pokhran. Our 1998 second test, 1998 May, was declared a voluntary moratorium on test. Okay, so this is India's nuclear triad. That is land vector, air vector, and sea vector. Okay, this includes a triad. Evolution, Operation Smiling Buddha, Pokhran. India became the first nation apart from P5 to conduct nuclear test. India conducted Operation Shakti, Pokhran 2, 1999 National Security Advisory Board releases draft nuclear doctrine under 7 seats of nuclear strategist 𝐤𝐴. 2013, India released and operationalized its official nuclear doctrine. Okay. So, কি আছে আমাৰ nuclear disarmament worldwide? এটা হ'ল PTBT, Partial Test Ban Treaty, NPT, Treaty on Non-Proliferation of Nuclear Weapons, আৰু CTBT, Comprehensive Nuclear Test Ban Treaty. Collaboration, government announced that India has collaboration with 18 countries: Argentina, Australia, Bangladesh, Canada, Czech Republic, European Union, France, Japan, Kazakhstan, Mongolia, Namibia, Korea, Russia, Sri Lanka, UK, US, Vietnam, and Ghana. Our active participation in US, France, Russia, Uzbekistan, Kazakhstan, and Canada. Okay. এইখিনি আমাৰ প্ৰিলিমছৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট। নেক্সট ইজ কিউ নিউক্লিয়াৰ ডিল ব্ৰেক থ্ৰু, US clears firm to build and design nuclear reactors in India. So history আমাৰ কি হ'ব again, 1978 US imposed sanctions on India after India's 74 nuclear test. 2005 India US agreed for
Civil Nuclear Cooperation 2008 India US Nuclear Agreement or 123 Agreement was finalized. International Atomic Energy Agency safeguards. India permanently placed its civilian nuclear reactors under IAEA safeguards. Prelims are important. Further, India signed an additional protocol. Very important, already UPSC Kudise. Enabling more inclusive atomic energy agencies in inspections. Nuclear security, US collaboration. US companies were allowed to build nuclear reactors in India and supply fuel for the civilian energy program. Okay. Despite a non-signatory to NPT, the NSC lifted its ban or enabling other countries to sell nuclear fuel and technology to India. Okay. So NSG 1974 form kora hoisile after the Pokhran test. Now significance ki hoy ended India's nuclear isolation, legitimized India's nuclear status, cooperation agreements with other countries started, enhanced domestic energy security, or enabled participation in various and mainly 3 export control regimes. Missile technology control regimes joined 2016, Western Agreement 2017, Australia Agreement 2018. Okay. So challenges ki ase eta hol civil liability law conflicts. India's Civil Liability for Nuclear Damage Act 2010 created tension. Sanction 17B of 17B, it allowed operators which operates India's nuclear power plants to seek compensation from the suppliers. Supreme Court in the Hupal judgment upheld suppliers' liability. Okay. Key feature of India's liability for nuclear operation liability, suppliers' rights, excuse me, compatibility and convention. আৰু লগতে ইঞ্চুৰেঞ্চ থাকিব সেই লাইবিলিটিৰ কাৰণে ইটছ এ ভেৰি হিউজ কষ্ট আৰু ন' ৰেট্ৰস্পেক্টিভ এপ্লিকেশ্যন আৰু ইয়াৰ বাহিৰে ইণ্ডিয়া হেজ চাইন এগ্ৰিমেণ্টছ উইথ দিছ 18 কাউণ্ট্ৰিজ আৰু ৰিচেণ্টলি 2024 NPCIL an agreement with Emirates Nuclear Energy Company for the Baraka nuclear plants. Okay, আৰু recent approval is also known as the 10 CFR 18 approval বুলিও জনা আছে প্ৰিলিমছৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট হ'ব পাৰে so এটা হ'ল NPT to prevent the spread of nuclear weapons and technology. Member countries 191 nuclear weapons states. Those who manufactured and exploded nuclear weapon before 1st January 1967 India episode কৰিছিলে that is the issue. Okay. India, Pakistan, Israel, North Korea, South Sudan are not members. MTCR, India already member hoy. Comprehensive Ban Treaty ban all nuclear explosions everywhere by everyone. Negotiated at Conference on Disarmament in Geneva 1996. ঠিক আছে 8 Annex 2 countries not ratified: China, North Korea, Egypt, India, Iran, Israel, Pakistan and US. Okay. So important prelims or karne. Next is father of cooperative movement. Meet Tribhuvan Das Patel of Amul Trio. So Lok Sabha has passed bill to set up Tribhuvan Sahkari University in Anand, Gujarat, named after Patel, the man who gave 𝐤𝐴𝐺𝐸 a job in the Kaira District Cooperative Milk Producers Union that later reconstructed Amul. So Tribhuvan Kisivhai Patel is considered as the father of cooperative movement of the country. Okay. Next, Patel was 𝐼𝐺𝐸 Desai, who later became Prime Minister to set up the Kaira District Cooperative Milk Producer Union Limited in 1946 as a revolt against exploitation of the Paulson Dairy in Anand and began supplying milk to Bombay Milk Society. Inspired by Sardar Patel, he went to village by village to overturn the monopoly of the Paulson Dairy. Okay. So, this is our prelims are important. Next is India-Europe Resilience Forum, recently formed. It is based on 1.5 diplomacy tracks. Track 1.5 diplomacy initiatives. So, prelims are kind of important hoy. Aru yate today saw the forum led by 4 organizations aim to foster dialogue and collaboration between key stakeholders in India and Europe on shared non-traditional security challenges. Okay. So, 1.5 to actually key hoy. Track 1.5 diplomacy refers to form of diplomacy where government representative or logote ki ase non-government representatives engage in dialogue or meetings. So yet government or non-government duite amar dialogue participate kore. ঠিক আছে so
আৰু both India and Europe happily have depend on imports of the critical raw materials from China আৰু তাৰ কাৰণে ইয়াত তেওঁলোকে নতুনকৈ strategy আৰম্ভ কৰিছে India recently became the 14th member of Mineral Security Partnership in June 2023 joining the other nations including the Europe তো এইখিনিও প্ৰিলিমছৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট হয় অ'কে মিনাৰেল ছিকিউৰিটি পাৰ্টনাৰশ্বিপ এইটো ইম্পৰ্টেণ্ট হয় আৰু লগতে ট্ৰেক 1.5 আৰু ইণ্ডিয়া ইউৰোপ ৰেজিলিয়েন্স ফৰাম অল আৰ ইম্পৰ্টেণ্ট চ' গল্ডেন টাইগাৰ ইন কাজিৰঙা গম পাই আছোঁ পঢ়িছোঁ অলৰেডি দে are also known as tabby tigers or strawberry tigers the skin of tigers orange yellow and black stripes and whitish abdominal region okay suppression of any of these genes may lead to color variations in tigers tabby genes and their alleles control the black color stripes okay next is ISRO seek breakthrough into in a semi-cryogenic engine development in LMV3 okay so semi-cryogenic engine ki hoy it's a type of liquid engine so it's a type of liquid engine that uses liquid oxygen and as an oxidizer or refined kerosene as fuel significance the hot test or power hit test article was conducted for 2.5 seconds to validate the ignition and boost step operation developed by ISRO আৰু কি চাওক আমাৰ আছে এটা হ'ল সলিড ফুয়েল এটা হ'ল লিকুইড ফুয়েল এটা হ'ল ক্ৰায়োজেনিক সলিড মানে কি এবাৰতে জ্বলি শেষ হৈ যায় লিকুইড মানে আমি কণ্ট্ৰল কৰিব পাৰোঁ যেনেকৈ আমাৰ LPG গেছ চিলিণ্ডাৰ কণ্ট্ৰল কৰিব পাৰোঁ ক্ৰায়োজেনিক মিনছ এটা ভেৰি ল' টেম্পাৰেচাৰ ইয়াত আমাৰ থ্ৰাষ্টটো বহুত বেছি ক্ৰায়োজেনিকত চ' তিনিটাই ইম্পৰ্টেণ্ট যদি আমি মেনুফেয়াৰ কৰিব লাগে আমাক সদায় কি লাগিব লিকুইড সেইটো কাৰণে আমাৰ PSLV কি আছে সলিড লিকুইড আমাৰ চাৰিটা টাইপৰ ফুয়েল ইউজ কৰা হয় GSLV আমি কি কৰোঁ ইনিচিয়েল থ্ৰাষ্ট বহুত লাগে সেইকাৰণে সলিড ইউজ কৰোঁ তাৰপিছত মেনুফেয়াৰ কৰিব কাৰণে লিকুইড ইউজ কৰোঁ লাষ্ট পাৰ্টত পাৱাৰ বেছিকৈ লাগে কাৰণে আমি ক্ৰায়োজেনিক ইউজ কৰোঁ অ'কে দিছ আৰ দ্য ইণ্ডিয়াছ লঞ্চ ভেহিকল SLV PSLV GSLV Mark 2 and GSLV Mark 3 ৱেইট ৱাইজ এইখিনি বস্তু আমাৰ ইম্পৰ্টেণ্ট হয় প্ৰিলিমছৰ কাৰণে চ' লিকুইড প্ৰপেলেণ্ট আমাৰ কেতিয়া দৰকাৰ হয় মেইনলি যেতিয়া আমি কণ্ট্ৰল মেনুফেয়াৰ কৰোঁ সলিড যেতিয়া আমাৰ থ্ৰাষ্ট লাগে ক্ৰায়োজেনিক যেতিয়া আমাৰ বহুত বেছি থ্ৰাষ্ট লাগে ঠিক আছে তো addressing the legal gaps and in cybercrime prosecutions data কি দিয়া আছে India has witnessed substantial increase in cybercrime cases and as per NCIB report cybercrime cases in India rose by 34.4% in 2022 okay the cybercrime rate also increased from 3.9 to 4.8 with a majority of cases related to fraud Assam despite showing improvement in overall crime reduction faces persistent challenges in combating cybercrime recently আমাৰ অসম বাজেট ইয়াৰ কাৰণে ভালেখিনি ষ্টেপ লোৱা হৈছে কি আছে চেলেঞ্জ অসমত এটা হ'ল জুৰিছডিকশ্যনেল লিমিটেশ্যনছ মেক্সিমাম চাইবাৰক্ৰাইম বাহিৰৰ নেশ্যনৰ পৰা হয় টেকনলজিকেল ইনএডিকুৱেচি এতিয়াও আপডেট কৰিব বাকী আছে প্ৰচিডিউৰেল ইনএফিচিয়েঞ্চি আমাৰ যিখিনি ল আছে সেই লখিনি আমাৰ এতিয়াও আমি ইফেক্টিভ ৱেত আনিব বাকী আছে লেক অফ ইউনিফৰ্ম ট্ৰেইনিং অফ দ্য অফিচাৰ্ছ আৰু এবচেণ্ট অফ ইণ্টাৰনেশ্যনেল কোঅপাৰেশ্যন মিনছৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট আৰু এইখিনি আছিলে আমাৰ আজি কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ আমি আকৌ অহাকালি লগ পাম ধন্যবাদ থেংক ইউ